Bula vinaka kids, bula vinaka children. Okay. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na gone. Taumada, au kidavaki kemuni na lako mai nikua, ni rairai vinaka kece vei au. Rairai vinaka nomuni uniform. Kila kemuni sa nanamaki tiko na gade mai ke. Ni vodo beka mai nomuni basi. Fancy tale ga nomuni basi. Rairai vinaka nomuni basi, au kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau. Au kila sa rairai ni cava tiko na yabaki, ni sa nanamaki tiko mo ni na veitarogi, sa oti mai na veitarogi, ni sa na vavarau tiko nomuni veitarogi. E? Ni na gade mai vaqo, ni na mai raica so na ka ni mai vulica, ni mai relax-taki kemuni, ni bera ni na gole tale koronivuli, ni na vavarau na veitarogi. Ni nanuma tiko na veitarogi na kauti kemuni ki na dua tale na kalasi. A ka bibi kina, mo ni na yalomatua sara, ni na vulica vinaka na nomuni lesoni, na revision mai koronivuli, e? Ni voleka tiko na veitarogi. Na ta vakamacalataka vakalekaleka na tikotiko qo. Qo na nona tikotiko na veiqaravi ni nona president. Na cakacaka dau qarava i ke koya, dau raica na nodra bubulitaki na turaga ni lewa. Era dau mai swearing in na turaga ni lewa, judges, o ira na diplomats. O ira na diplomats, ko era dau matataki Viti i vanua tani. E? Da na cakacaka kea, swearing in of the diplomats. Vata kei na da dau soli vakasala kina vei ira na tabana ni matanitu. Veivuke na kena qaravi tiko na veiqaravi ni matanitu. E dina na cakacaka lelevu au nanuma e dau veiqaravi ke. Keimami levu na veiqaravi tiko ke, dau vata tiko ga neimami itavi, neimami itavi ga. E keimami maroroya tiko na lawa ni matanitu. Ia. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni gole mai nikua na solisoli. Marau ni oni lako mai, ni bulabula vinaka. Au nuitaka kemuni na lako mai qo ni lako mai vou ni mai vulica so na ka. Ni na curu i loma, ni na qai sarasara na history me baleta na tikotiko qo. I liu dau tu i ke na governor general, na kai valagi, governor. Oti ya na gauna keda sa independence kina, sa qai lako mai na governor general. Oti ya keda sa qai mai republic, sa qai president. E? Ira na so na nomuni tumutumu, se na nomuni tutu, ni tukamuni vata kei na nomuni bubu, era donui mai na gauna ya. Ia, kemuni qo ni sa donui tiko qo na president. Ia, na levu na veisau ka yaco tiko qo. Na vale qo sa dede, sa volai ni yabaki 100 vakacaca. Vale qo, nona vale tiko na president, dau caka kena na soqo, dau caka kena nodra bubului ira na prime minister. Prime minister, na minister for education, ira dau mai swearing in i ke. E? Swearing in i ke. Swearing in ni ra na qarava na, ni ra na qarava na nodra itavi. Qarava na nodra itavi, nodra qarava na itavi ni ra sa kacivi kina ena kena liutaki na matanitu o Viti. Very important role, e? Very important role nodra mai bubului ke. Na ka bibi gona kina ya, for us to help the government to be a good government, keda meda cakava na noda itavi. We have to be good citizens. You know, to be good citizens. So that is very important. Kena ikarua, so nomuni lako mai ke, ni raica, dau tukuna vakalevu tiko vei ira na gone dau lako mai ke, ni kemuni lako mai ke, ni raica na ka, ni raica na nomuni bai, ni raica na vanua ni lai sarasara kina nikua, ni capture-taka na nomuni vakanananu. E? Ni na lako beka i palimedi, se ni na lako beka vei iratou na Fiji TV, ni na vanua ni na lako kina, capture-taka. Biuta nomu vakasama ni ko nakita tiko, tuvatuvakataka tiko, me dua na gauna iko tale ga na vaya. Kevaka iko na capture-taka na momo drau vosa kina kena qo, cei kila, dua na mai dabe kina dua na gauna. Sega ni dua na ka dredre. Nothing is impossible. Everything is possible. You can be whoever you want to be. You can be a school teacher, you can be a soldier, you can be an army officer like Captain Joti. You can be a soldier like Mr. Kinikinilau. You can be a guard there in the army. You can be the soldier. You can even be a policeman. You can be a judge. You can be whatever you want to be. All you've got to do is dream. Dream and live the dream. To live the dream is to be a good listener. Mo ni dau vakarorogo, mo ni dau talairawarawa, e? Mo gone yalomatua, yalomatua. Mo dau yalomatua, mo dau yalomalua. Humility. Kevaka sa tiko vei iko ratou na qualities ni bula ya, iko na dua na vanua ya iko na yaco. Macala? E? Tovolea sara. Nuitaka ni na marautaka na nomuni lako mai ni siga nikua. Na nomuni mai sarasara i loma. Vata kei ratou na dau ni veivakasarasarataki ratou sa tiko qori. Au masu mo ni na vakalougatataki kemuni na Kalou. Ena nomuni vakavinavinaka tale vei kemudou na qasenivuli, vinaka vakalevu na vakanananu. Mo ni gade tu mai na itikotiko qo. Kila ni sa voleka tiko na sereki. Dua na break vei ira na gone me ra kau mai. Vakananumi tiko ga vei ira na bibi ni tikotiko qo. I think it's very important. So, toro na gone qo, meu kidavaki kemuni, meu vakadeitaki ira tiko ga na gone ena nodra gade kei na nodra itavi ena veisiga kei na nodra tuberi cake tiko na isolisoli sa sega ni balavu sa vaka.